Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa? Jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Claudio Pampa Villagra jupax janiw Always Redytaman anatirit puripäxiti. Ukham Always Redytamat yatiyirinakapax yatiyapxi. Niyas mä amtar purisaw Villagra jupax sarxi, sasaw qhanañchapxi. The Strongest-taman anatir irpiripa Ismael Rescalvo jupax Mazatlán-tamaruw sarxani. Ukham yatiyäwinakaw mistuwayi. Ukampirus janiw sumpin yatiskiti. Rescalvo jupan mistuwipax jutir urunakaw sum yatisxani. Oriente Petrolero-tamax machaq anatir irpiriniwa, Ángel Guillermo Hoyos jupawa. Jutir phaxsi uruwa irnaqäwinakamp qallantxaspa. Jichhürutakix Primera División de Bolivia Liga Tigo yant'äwin mä anatäwikiw utji. Guabirá-tamax Vaca Díez-tamampiw Gilberto Parada anatañ uyun 7 arumar anataskani. Mä sarmax Copa Libertadores yant'äwin kimsir anatäwinakax utjawayarakiwa. Taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Copa Sudamericana yant'äwin tamanak taypin kimsir anatäwinakax utjawayarakiwa. Niyas E-taman Audax Italiano-tamax 2 gol 0 Blooming-tamar atipawayi. Gonzalo Sosa ukat Gonzalo Ríos jupanakaw golanak chuntawayapxi. Ukat taqpach anatäwinakax akhamaw tukt'ayxapxi. Masürux Europa tuqin pä sumuyt'atamakiw anatt'awayapxi. Niyas Premier League yant'äwin Brighton-tamax 1 gol 0 Manchester United-tamar atipawayi. Alexis Mac Allister jupaw sapa gol penalat uchantawayi. Serie A yant'äwin Udinese-tamax 1 golaru Napoli-tamamp purapt'awayi. Udinese-tamatakix Sandi Lovric jupaw sapa gol uchantawayi. Napoli-tamatakix Victor Osimhen jupaw sapa gol uchantawayaraki. Ukhamäsinx Napoli-tamaw Serie A yant'äw atipirjam mistuwayxi. Niyas 33 maranakat vueltat aka yant'äw atipixa. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.